Populasaun Barrique husu governu konstrui fila fali ponte Lamara ne'ebé kotu durante tinan barak ona. Ponte Lamara iha postu administrativu Barrique sai hanesan pasajen ba komunidade sira husi munisípiu Manatuto no Viqueque, maibé ponte ne'e kotu durante tinan barak ona. To'o agora governu seidauk konstrui fila fali, nune'e difikulta komunidade atu halo movimentu hodi transporta sira-nia produtu agríkola ba iha merkadu. Difikulta tebetebes, tanba be ita presiza lalais mós labele, i komunidade sira be, ezemplu, hanesan aban ne'e iha ne'e bazár. Sira atu mai mak udan, entaun sira-nia sasán sira-ne'e labele lori ou dala ruma sira hasán de'it hodi mai mota sorin maka sira foin bele lori kareta seluk mai foti fali. Iha tempu ne'ebé udan boot. Husu ba Estadu, tuir duni, tuir be programa, maibé se bele book lalais ponte ida-ne'e atu nune'e bele fasilita ba komunidade sira ne'ebé bele ultrapasa ba mai, ou mós bele ba governu nia atividade balu ne'ebé bele fasilita. Atu dehan de'it katak ponte ida-ne'e, ninia kauza estragus ne'e tinan barak ona. Dala barak iha enkontru sira iha autoridade postu Barrique rasik, ne'ebé dala ruma hasoru malu iha munisípiu, levanta beibeik kazu ne'e ba iha nivel kompetente ministériu, liuliu ministériu kompetente, Ministériu Obras Públikas, maibé até agora ninia rezultadu laiha. Maibé nafatin hanesan autoridade iha postu Barrique nian, husi ami-nia observasaun be durante ami servisu hamutuk ba mai, ita haree katak sira mós la hakmatek, sira preokupa liuliu ba nesesidade ponte ne'e rasik, tanba tempu udan ne'e ultrapasa pasajeirus ne'e difisil. Dala ruma ita mai atravesa mota boot, hakarak ka lakohi ita tenke para iha mota sorin. Depois ita haree mota ne'e kuandu menus, depois ita bele ultrapasa. I atu informa mós katak iha tempu sira ba kotuk, ita halo translasaun mate, mate-isin, ita liu de'it husi ponte ne'e ninia leten, depois hatún nia sorin ne'e mai. Ne'ebé difikuldade, kuandu tempu udan ne'e difikulta la halimar. Hanesan komunidade ne'ebé ultrapasa iha fatin ne'e, ami-nia esperansa, husu nafatin atu liuliu governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu oinsá bele aselera lalais, liuliu tanba difikulta tebetebes, tanba ne'e ami husu atu ministériu bele tau matan ba ponte ida-ne'e rasik. Antes ne'e iha loron 23 fulan Fevereiru tinan 2024, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal halo ona monitorizasaun ba ponte Lamara, no orienta ona ekipa tékniku husi MOP atu tau atensaun ba ponte ne'e, maibé to'o agora seidauk konstrui fila fali. Ekipa kobertura, GMN.